haleluya ushobora kumenya inzira kizocamo ariko nakubwira ngo icyo yavuze kirashika icyo yavuze kirashika icyo yavuze kirashika dusomere Matayo oya Itanguriro igice cya ngomba namwe ndamwika naho muhanura so kuvuga ku ijambo tutarizi Itanguriro igice cya 37 dusomere ku murongo waho wa 4 ucusimba no ku murongo wa 20 turabana ijambo hari usome mizina Yesu bene se babona ko se amukunda kumubarutisha bose baramwana ntibaba bakimubarira neza atari kumuhirika baramwanka yose azamukwangwa n'amajambo nziza yumva amajambo yose yamugwa mu gutwi kwari ukumuhirika 20 nimuze tumwice barasubira kata ahubwo si kumuvuga gusa nta nubwo ari kumuvuga gusa tumuhirika ahubwo tumwice no kwicape tumutere mu rwobo ruri muri ibi duheze tuvuge tuti igikoko c'inkazi caramuriye tuze turabe inzozi ziwe uko zizoba tuze turabe ivyo yavuze ko bisoba bene Yosefu inzozi ziwe zari iziwe canke n'iz'Imana yari yamubanye basike tute mene tani tuta cyari iz'Imana yamubariye Yesu agufashe Yosefu avuga ngo ntacyo bitwaye haleluya ntacyo bitwaye visubuhiye kuko visi inzozi naho zitagaragara naho zidafatika kazimensi uwazimbariye visubuhiye reka ngende n'inzozi zanje naho batabitahura reka nitwarire n'inzozi zanje ntabwo nakafashwa amatere haleluya reka gucika intege umaze igihe kirekire kumana inzozi kumana ijambo aho yavuze kumana isezerano iryo n'ubuhiye naho hari ibintu biriko biramuhirika naho hari amajambo ariko araguca intege ayo rero Yosefu yari yarayafise nawe yaciye mu bihe bimuca intege amajambo no kumuhirika baramutitura baramuminimiza baramurwanya ibyahereye aho baravuga ngo ntiduheza ahubwo tumwice turabe ko ivyo yavuze bizoshika naho rwanya ico Imana yavuze kumana ijambo ihoraho yavuze kumana isezerano Imana yavuze kumana ijambo abahanuzi bakubwiye kumana ico nimba wumvise ijambo ukanizera kumana iryo jambo utemva n'iryo jambo nimba ari iyerekwa nimba ari indoto kumana iyo ndoto ico yavuze kizoshika ico yavuze kizosohora ico yavuze ku buzima bw'abamubaha ico yavuze ku buzima bw'abamwizera ico yavuze ku buzima bw'abakozi b'Imana ico yavuze ku ishengero ico yavuze kuri wewe akigwanya batacemera yewe bugomewe ico yavuze kizosohora nimukizeye pebana imisi ibaye miremire n'ivyo ariko nagomba nakubariye ngo ico yavuze kizosohora era ingorane aho kubona ico yavuze uriko urabona ibisonga uriko urabona indwara uriko urabona ubukene uriko urabona amadeni uriko urabona inzara uriko urabona abadayimoni uriko urumva icavutwe uriko uracurumva uriko urumva berasi baye umurengera ibyago bibaye umurengera intambara zabaye umurengera ariko nagomba nakubariye ari ico yavuze ikizohagarika n'ivyo uriko urabona ico yavuze ikizohagarika n'inzara usonje uyu munsi ico yavuze ikizotangirwa n'ukuri kuragenda ubusa ico yavuze ico yavuze yonenene tambito ico yavuze Bikora muri ico yavuze ntangaza ndi mu majambo y'ico yavuze ndi mu mavuta y'ico yavuze genda n'ico yavuze
muratahura bese. Oh haleluya. Abavukana na Yosefu baravuga ngo turabe twamuhiritse byose ariko uyu munsi tugomba turabe ahubwo dushyire mu ngiro tumwicapfe apfe bitarashika tuze turabe ivyo yavuze ko bizosohora. Babishyira mu ngiro bamuterera mu kibogo bamuterera mu cyobo baramwica ntiyapfa. Nakubwira uw'Imana yavuze ku ijambo azomwica yazopfa. Ariko bizokufata ariko ntibizokwica kuko Imana iri mu ijambo yavuze.